Hebru a tumpi 10. Judah mi pawl ih daan cun a ngaingai a simi kha felte le kimte in a langter thei lo. A rak thleng dingmi thil ṭha ih thluahthlam lawng a si. An tuah ṭheumi raithawinak kha kum tintein an tuah ringring. Cutiin asile ziangtinso daan ih a fialmi hi bangtuk raithawinak pawl hmangin Pathian a pantu minung pawl cu mi famkim ah a tuah thei ding? Pathian a biatu pawl an sualnak ihsin thianfaitermi rak si ngaingai hai sehla, an sual phuhrung awknak an neih nawn lo ding ih raithawinak hmuahhmuah a um nawn lo ding. Sikhalsehla, thil umdan ngaingai ahcun kum tintein an sualnak an theihnak dingah raithawinak cu a rak si riangri. Ziangahtile cawcang thisen le me thisen in sualnak cu a thlenfai thei dah lo. Cubangtuk a si ruangah leilung ih Khrih a rung lang zik tikah Pathian hnenah raithawinak le peknak cu nan duhmi an si lo. Sikhalsehla ka hrangah taksa pum na remruat zo. Ṭilva pum ih pekmi mei-ur thawinak parah lungkimnak na nei lo. Sual thianfainak ding ih raithawinak khalah lungkimnak na nei cuang lo. Cule Daan cabu sung ih ka thuhla an nganmi vekin a hnenah, "Maw Bawipa, na duhmi tuah dingin hinah ka um," ka ti, tiah a sim. A hmaisa bik ih a simmi cu raithawinak le hlanmi ah siseh, biakṭheng par ih ṭilva le sual thianfainak hrang ih raithawinak ah siseh, nan lungawi zawng le nan duhmi khal an si lo, a ti. Hi raithawinak pawl cu daan vek ih tuahmi an si ṭheh ko nain hi bangtukin a sim thotho. Cuih hnuah annih in, "Maw Pathian, na duhmi tuah dingah hinah ka um," tiah a ti. Curuangah Pathian in raithawinak hlun pawl cu a hnong thluh ih cuih ai ah Khrih raithawinak a ret. Ziangahtile Pathian in tuahter a duhmi cu Jesuh Khrih in a tuah ṭheh ruangah amah ih taksa pum kumkhua daih in a pek awknak thawngin kan sualnak ihsin in tlenfai a si. Judah puithiam pawl in an ṭuanvo cu nitin tein an tuah ih an pek ṭheumi raithawinak cu voi tampi an pek. Sikhalsehla raithawinak in sualnak cu a tlenfai dah lo. Asinain Khrih in sualnak hrangah raithawinak cu voikhat a pek ih cucu kumkhua daih a si. Cuih hnuah Pathian vorhlam kamah a to. Cutawk ihsin Pathian in a ral pawl a kephah ih a tuah hai hlan sung a hngak. Voikhat raithawinak in sualnak ihsin a tlenfaimi pawl cu kumkhua mi famkim ah a tuah a si. Cule Thlarau Thianghlim khal in a theipinak ka hnenah a langter. A hmaisa bik ah Thlarau Thianghlim in, "Himi hi Bawipa ih ṭongkam a si. Hmailam caan ah anmah thawn kan tuah dingmi thukam cu hitiin a si: Kan daan pawl an thinlung sungah kan ret ding ih an ruahnak parah kan ngan ding," a ti. Cuih tlunah a sim sal ih, "An sualnak le an sinak pawl cu kan cing nawn lo ding," tiah a ti. Cubangtukin an sualnak ngaidam a si ahcun sual thawinak a ṭul nawn lo. Pathian nai uhsi. Curuangah u le nau pawl, Jesuh thihnak thawngin hmun thianghlim bik sung ih lut theinak luatnak famkim kan nei zo. Amah in puanzar thlek tahratin lamzin thar, lamzin nung in ongsak zo. Cuih puanzar cu amah ih taksa pum kha a si. Vancung ih Pathian innpi kilkhawitu dingah puithiam sang bik kan nei. Curuangah thinlung tak ngai le zumnak fel thawn Pathian cu nai uhsi. Mawhnak thinlung thianfaitermi le tidai thiang thawn tlenfaimi kan taksa pum thawn Pathian cu pan uhsi. Ruahsannak kan nei ti ih kan langtermi kha hngetkhoh zetin pom uhsi. Ziangahtile a thukamnak a kimtertu Pathian cu rintlak a si. Pakhat le pakhat zawnruatnak nei uhsi. Pakhat le pakhat bawm awkin duhdawtnak le ṭhatnak khal langter ton uhsi. Hmunkhat ih Kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi. Mi hrek cun an bansan nain Bawipa ih ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Thudik kan theih ngah hnuah sualnak kha theicing in kan tuah vivo thotho a si ahcun, sual thianfai theinak dingah sual hrang raithawinak zianghman a um nawn lo. An hrangah a tangmi an covo cu a thleng cing dingmi Pathian thuṭhenhnak le Pathian a dodaltu pawl a kangfai ṭhehtu ding ṭihnungza meisa kha ṭih thlauhthloh in an hngak ding lawng a si thlang. Moses Daan thu a thlun lotu cu thutheihtu pahnih pathum in a sual a si an ti hnakin a thu an relcatmi cu zaangfahnak zianghman um loin that a si. Cuti asile Pathian Fapa ziang ih a siar lotu le sualnak ihsin mi a thianfaitertu Pathian thukamnak thisen nautattu le zaangfahnak a neihtu Thlarau a hmuhsuamtu pawl teh ziang bangtuk in tuah an si pei? Cubangtuk minung cu ziangtluk ih a nasami hremnak an tuar ding ti kha ruat hnik uh. Ziangahtile keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding, a ti ih tlunah Bawipa in a minung pawl cu a thu a ṭhen ding, a titu zo a si ti kan thei. A nungmi Pathian kut sung ih tlak cu tuksumza a si. Hlan ih nan umdan vun ruat hnik uh. Culai ah Pathian tleunak nan hnenih a thleng pek ah khan tuarnak le harsatnak a phunphun nan tong nain cuih harsatnak in a lo neh hai lo. Vei khatkhat ah misenpi hmunah hmuhsuamnak le hremnak nan ton ih vei dangah cuti vekin hmuhsuamnak le hremnak a tongtu pawl nan tuarpi ve a si. Harsatnak a tonmi thawngtla pawl parah lainatnak nan nei. Nan neihmi thilri hmuahhmuah an lo long ṭheh tikah nan sunnak cu lungawinak in nan tuar thei. Ziangahtile hi thilri hnakin a ṭha deuhmi le kumkhua in a hmun dingmi kan nei hrih a si, tiah nan thei. Curuangah nan thinnau hlah uh, ziangahtile ralṭhatnak nan nei ahcun laksawng tumpi nan ngah ding a si. Pathian duhnak tuah thei dingah le a thukammi co thei dingah thinfual in um uh. Ziangahtile Ca Thianghlim in caan tawite hnuah a ra dingmi amah cu a thleng ding, a rei lo ding. A dingmi kan miphun in an zum ding ih an nung ding, asinain dungsiptu an um ahcun an parah ka lung a awi lo ding, a ti. Kannih cu dungah a sip ih a hloral tami kan si lo, rinnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si. Hebru a tumpi 10.